Видза оланныд. Ті кужанныд водзвыв висьтавны поводдя йылысь? Но шуӧны жӧ: жар кӧ гожӧмыс, тӧлыс лоӧ кӧдзыд. Ог тӧд, тадз-ӧ тайӧ, ме водзвыв поводдя йылысь висьтавны ог куж. А эмӧсь йӧз, кодъяс тайӧс вермӧны вӧчны. Талун тӧдмалам, кыдзи позьӧ водзвыв висьтавны поводдя йылысь. Ми локтім Сыктывкарса метеостанцияӧ. Со тайӧ йӧрын зэв уна метеоприбор. Но, дерт, прогноз найӧ оз вӧчны, а сӧмын видзӧдӧны ӧнія поводдясӧ. Медым водзвыв висьтавны поводдя йылысь, колӧ вӧчны уна туялӧм. Но став йывсьыс вочасӧн. Это называется... Тайӧ лым мурталан линейка. Татшӧмыс куим. На серти ми тӧдмалам лымлысь джуджтасӧ. Ставсӧ ӧтвисьталам да босьтам шӧркодь лыдпассӧ. Кытшовтам таті, кыдзи часі стрелка бӧрся, веськыдлань. Аддзанныд, кутшӧма нин талявсьӧма. Вот это у нас знаменитый гиперболоид инженера Гарина, как я его лично называю. Сейчас я посмотрю. Видзӧдлам чишкасьӧма-ӧ лентаыс. Шондіа поводдя дырйи луннас куимысь видзӧдлам тайӧ аппаратсӧ. Ӧні тай со нинӧм абу, а луншӧрӧдз вӧлі чишкасьӧма. Но ме лентасӧ вежи, асывнас ӧд шондіа вӧлі. Медым тӧдмавны, кутшӧм лоӧ аски поводдяыс, колӧ тӧдны, кутшӧм сійӧ вӧлі тӧрыт и кутшӧм сійӧ дзик ӧні. Та могысь быд 3 час мысти метеорологъяс видзӧдӧны поводдя бӧрся. Пасйӧны температура, васӧдлун, кымӧра. Вӧчӧны тайӧс став мир пасьтала ӧти и сійӧ жӧ кадӧ, Гринвич серти. Уджалӧны метеорологъяс некымын сменаӧн. Войнас и луннас, зэрӧ либӧ лымъялӧ. Видзӧдӧны приборъяс бӧрся, вӧчӧны пасйӧдъяс. Температура почвы тут у нас срочная температура, ну, фактическая. Му веркӧслӧн температура. А тайӧ автоматическӧй станциялӧн датчик. Вытяжные термометры на глубинах. Вот тут у нас. Тайӧ му пытшкӧсса термометръяс. Видзӧдам му пытшкысь градуссӧ. Это самая маленькая глубина. 0,20 сантиметров. Меддженьыд термометрыс сӧмын 20 сантиметра кузьта, а медкозьыс быдса 3 метра. Ӧні мыччӧдла. Термометр. Вот наш термометр. 3 метра пытшкын 9 градус шоныд. Так, вот это... Со тайӧ мерзлотомер. Сы отсӧгӧн видзӧдам, кытчӧдз муыс кынмӧма. Тані артмӧ йи. Видзӧдам, кымын сантиметра кыз та йиыс. А тулыснас сы отсӧгӧн видзӧдам, кыдзи муыс сылӧ. Эмӧсь тані и автоматическӧй приборъяс. Найӧ асьныс видзӧдӧны поводдя бӧрся да ыстӧны став лыдпассӧ веськыда компьютеръясӧ. Но дзикӧдз вежны мортӧс тайӧ приборъясыс оз вермыны. Шуам, куим тӧвйыв бергачысь кыкыс автомат. Асьныс ыстӧны компьютерӧ юӧр, кысянь тӧлыс. Но жугаласны кӧ найӧ, ковмас сэки тӧдмавны, кысянь пӧльтӧ аслыс мортлы важ пӧлӧс тӧв бергач серти. Мы должны писать. Миянлы колӧ пасйыны поводдя йылысь ставсӧ, а автоматыд тайӧс вӧчны оз куж. Зэр, ру, руалӧм. Сійӧ сӧмын температуралысь лыдпассӧ сетӧ. А сэсся ми асьным нин видзӧдам да содтам. Сідз и артмӧдам телеграммасӧ. Ӧткымын приборсӧ вевттьӧма, шуам, актинометр. Сійӧ петкӧдлӧ шонді югыръяслысь вынсӧ. Арнас да тӧвнас тайӧ приборыс шойччӧ. А тайӧ пу ящикын видзӧдӧны температура да сынӧдлӧн васӧдлун бӧрся. Ӧшинь сайса термометр оз пыр петкӧдлы стӧч температура. Сійӧ доналӧ шонді вылын либӧ мӧдарӧ кӧдзалӧ тӧв вылын. А тані градусник вевттьӧма тӧлысь да шондіысь. Срочная, значит, это фактически. Ӧнія збыль температура. А тайӧ шусьӧ психрометрическӧй пара. Та серти ми видзӧдам сынӧдлысь васӧдлунсӧ. Тані морт юрси, нывбабалӧн. Еджгов. Лӧсялӧ куш татшӧм рӧма юрси. Ог тӧд стӧча мыйла. Автомат, наверное, не заменяет голоса человеческого. А тайӧ сутугаяс отсӧгӧн тӧдмалӧны гыӧртӧм да пужъялӧм йылысь. А гололёд мы смотрим вот на этих проводах. Йизьӧмсӧ видзӧдам сутугаяс отсӧгӧн. Тані со йиыс кызмӧ. Кор ёна кыз нин, мерайтам штангенциркульӧн. Тайӧ юӧрыс ёнджыка аэропортъясӧ колӧ. Всё это нужно для аэропорта. Лымлӧн джуджда йылысь кӧ казялӧны линейка отсӧгӧн, зэр йылысь вермас висьтавны тайӧ ведраыс. Сэтчӧ чукӧрмӧ зэр ва. Здесь мы определяем, помимо всего прочего, качество. Ми нӧшта на и видзӧдам кымӧръяс бӧрся. Кутшӧм налӧн рӧмыс, мыгӧрыс, ёна-ӧ кымӧра, лымъялӧ либӧ зэрӧ. Талунсӧ лымйыс быттьӧ дрӧбӧн лыйліс. Татшӧмыс сӧмын дзик сьӧд, ыджыд кымӧръясысь овлӧ. Гожӧмнас татшӧм кымӧрыс вайӧ шер, гымалӧм да чардби. Розы при них также вот формируются. Приборъяс кытшовтӧм бӧрын метеоролог мунӧ офисӧ. Сійӧ сӧмын пасйис ӧнія поводдясӧ. А медым вӧчны прогноз, колӧ на туявны, артавны став тайӧ лыдпассӧ. Метеорологическая книжка. Метеорологическӧй небӧгтор. Татчӧ пасъям став лыдпассӧ, а сэсся шифруйтам, дасьтам телеграмма. Тайӧ отсалан гижӧдъяс. Колӧны, медым вӧчны шифровка. Ми лыдпасъясӧн уджалам. Сідз шусяна телеграмма — тайӧ шифровка. Температура, васӧдлун, давление — ставсӧ пасйӧма лыдпасъяс отсӧгӧн. Морт, коді оз уджав метеостанция вылын, ӧдвакӧ мыйкӧ тані гӧгӧрвоас. Когда было зимнее время, да, мы... Кор ми олім тӧв кад серти, Выль восӧ паныдалім метеоплощадка вылын. Ӧні сэтчӧ сӧмын час войын петам. Медым вӧчны прогноз, дерт, колӧ тӧдны ӧнія да тӧрытъя поводдя йылысь. Но метеоплощадка вылын ми тӧдмалім сӧмын мувывса поводдясӧ. Тайӧ этша, медым вӧчны стӧч прогноз. Тайӧ гӧгрӧс стрӧйбаын, код вылын ыджыд гӧрд шыпасъясӧн гижӧма, мый куритчыны тані оз позь, пӧльтӧны зэв ыджыд шар. Пӧльтісны нин сійӧс, гашкӧ, а мый кутасны сійӧн вӧчны, ми ӧні казялам. Шарыс пӧльтӧма нин. Регыд сійӧс лэдзасны сынӧдӧ. А улететь можно это? Нет, подъём, держите хорошо. Подъёмная сила маленькая. Шарыс вермӧ лэптыны сӧмын кило 450. Сколько весите? Жалко, можно было полетать. Мы сейчас работаем на китайских. Ми ӧні уджалам китайскӧй шаръясӧн. Найӧ ичӧтикӧсь да кокниа лэбӧны. Водзті ӧд зэв ыджыд шаръяс вӧліны. Десятки, двухсотки, там вот на всю эту, на весь этот стол оболочка лежала. Та ыджда шарсӧ ми киам эг на кутлы. Тайӧ нин аэрологическӧй станция. Татшӧмыс Комиын сӧмын кык: Печораын да Сыктывкарын. Луннас 2-ысь, ӧти сійӧ жӧ кадӧ, тані пӧльтӧны ыджыд шар да лэдзӧны сынӧдӧ. Дерт, оз прӧста сідз. Гез йылын кӧрталӧма зонд. Сійӧ кутас ыстыны му вылӧ радиосигнал. 29 минут. О, минутная готовность. И дыр-ӧ сійӧ лэбалӧ? Ну, смотри, кытчӧдз шарикыс оз лопнит. Да, потас сэсся. Полетел. Гожӧмнас-то ми лэбалам вылӧджык, конечно, чем ӧні. Шарлӧн лэбзьӧм бӧрся видзӧдӧны локаторъяс. Найӧ кыйӧны сигнал, кодӧс ыстӧ радиозонд, да мӧдӧдӧны веськыда компьютерӧ. Программа уже обрабатывает компьютер и выдаёт нам в конечном результате. Компьютер ачыс лыддяс да сетас миянлы телеграмма. Сэні температура, васӧдлун, тӧвлӧн ӧдыс, давление. Став юӧрсӧ сэсся ыстам синоптикъяслы, а найӧ нин сэсся вӧчасны прогноз. Уже потом думают и гадают и составляют прогнозы. Шарным зэв нин ылӧдз лэбзис. Кытчӧ сійӧ усяс, некод оз тӧд. Буракӧ, сэтчӧ, кытчӧ тӧлыс нуас. Компьютер юӧртӧ: шарыс 13 минутӧн лэбзьӧма 10 километра ылнаӧдз. Тані ми аддзам, кутшӧм направлениеӧн шарыс лэбӧ. А тані вот петкӧдлӧ, ылын-ӧ шарыс станциясяньыс тасянь почти 10 километра. Джуджтаыс 4 километраысь неуна водзӧджык. И температураыс эта кадӧ 30 градусов 6 десятых. Видзӧдлам температуралысь да влажностьлысь графиксӧ. Вот тайӧ график температуры. Это влажность. И удж помас, кор шарыс потас, обработкаыс помасяс, и сэки программа составитас телеграмма. Сійӧ телеграммасӧ ми мӧдӧдам прогностическӧй центръясӧ, синоптикъяслы на миян обсерватория центрӧ, аэропортӧ синоптикъяслы. И мунӧ сійӧ сідзжӧ телеграммаыс Архангельскӧ. Кымын унджык метеостанция, сымын стӧчджык прогноз позьӧ вӧчны. Миян республикаын 30 метеостанция. Сэні тшӧтш уджалӧны метеорологъяс. Став чукӧртӧм юӧрсӧ найӧ ыстӧны Сыктывкарӧ да Архангельскӧ, кӧні компьютеръяс отсӧгӧн дасьтӧны синоптическӧй картаяс. И возвращается синоптику в виде синоптической... Сэтысь юӧрыс бӧр воӧ синоптическӧй картаясын нин. Синоптик туялӧ картасӧ да вӧчӧ прогноз. Медым вӧчны прогноз матысса 12 час кежлӧ, колӧ зэв ыджыд туялӧм вӧчны. Босьтны юӧръяс мирса поводдя шӧринъясысь. Татшӧмыс мирын куим: Вашингтонын, Мельбурнын да Москваын. Россияын татшӧм куим ыджыд шӧрин: Москваын, Новосибирскын да Хабаровскын. В Москве, Новосибирске и в Хабаровске. Оз ков сорлавны синоптикъясӧс да метеорологъясӧс. Метеоролог кывлӧн зэв паськыд вежӧртас. Тайӧ йӧз, кодъяс уджалӧны метеостанцияяс вылын, видзӧдӧны поводдя бӧрся. Синоптикъяс жӧ вӧчӧны кывкӧртӧдъяс да дасьтӧны прогноз. Гӧгӧрвотӧм лыдпасъяс вуджӧдӧны ставӧнлы гӧгӧрвоана кыв вылӧ. Кажется, что синоптик вот сидит... Дерт, кажитчӧ, мый синоптик пукалӧ, видзӧдӧ картаӧ да нинӧм оз вӧч. Но тайӧ абу сідз. Сійӧ дугдывтӧг туялӧ картасӧ. Работа синоптика — вот цветные карандаши. Синоптик уджалӧ уна рӧма карандашъясӧн. Сылы колӧ кывны поводдясӧ киясӧн. Синоптик карта вылӧ серпасалӧ лым, зэр. Шуам, Мурманскын зэрӧ либӧ лымъялӧ. А синоптик кӧ тӧдӧ, кыдзи енэжын сынӧдыс бергалӧ, вермӧ вӧчны прогноз. Висьтавны, кысянь да кутшӧм ми дорӧ воас поводдяыс. Мы уже можем спрогнозировать, откуда придёт к нам воздушная масса. Вырисовывается. Серпасалӧ карта вылӧ циклонъяс да антициклонъяс, кодъяс и вӧчӧны поводдясӧ. Спокойная. Синоптическӧй карта — синоптиклӧн медшӧр уджалан инструмент. Тӧвлӧн ӧд, давление серти сійӧ вермас водзвыв висьтавны, кӧні лоӧ циклон да антициклон. Но тадзи поводдя йылысь позьӧ висьтавны сӧмын сутки кежлӧ водзвыв. Кузьджык кад вылӧ прогноз вӧчӧны компьютеръяс, торъя математическӧй формулаяс отсӧгӧн. Раньше почему-то считалось, что какая погода в Москве, такая будет через 3 дня в Сыктывкаре. Водзын шулісны, кутшӧм пӧ поводдя Москваын, куим лун мысти сэтшӧм лоӧ сійӧ и Сыктывкарын. Но миянлы ёнджыка лӧсялӧны рытыв-войвыв тӧвъяс. Сы вӧсна ставыс, мый вӧчсьӧ рытыв-войвылын, миянлы абу веськодь. Шуам, миянлы ёнджыка лӧсялӧ оз Москва, а Мурманск. Наука, дерт, оз сулав места вылын, но колӧ тӧдны, дзик стӧч прогноз оз овлы. Вой кежлӧ пыр висьталӧны медся кӧдзыд градуссӧ, а лун кежлӧ медся шоныдсӧ. Сы вӧсна лунся поводдяыс вермас лоны кӧдзыдджык прогноз серти. Тайӧс колӧ тӧдны. Да и кымын дырджык кежлӧ прогнозыс, сымын сійӧ абу стӧчджык. Ывла вылӧ петӧм водзвылын прогноз кындзи видзӧдлӧй ӧшиньӧ да пасьтасьӧй поводдя серти. Сэки быд поводдя дырйи лоӧ долыд.